ni'n gyda gyda'r canlyniad yna. Ni'n gweithio'n galed fel tîm, ond pryd i gael disgybliaeth a neu cwbl o camgymeriadau yn erbyn tîm fel Ffrainc, maen nhw'n mynd i punisho tîm mewn ffordd. So a na wnaethon nhw yn lot o'r adegau'r gêm na. So mae rhaid jyst yn neges o sifil yn tight fel grŵp ac ar mlaen gwella trial neud llai o camgymeriadau. Faint o ergyd oedd i golli ar y mainwaith ar ôl 3 munud, wedyn Owen Watkin yn hwyrach yn yr hanner cynta, mewn ffordd mwy o bwysau ar dysgwyddau di fel capten, fel un o'r chwaraewyr hŷn nawr? So fe'n gret, colli neb gobeithio mae Weino a Owen yn dda na. Bod y anafiadau ddim yn rhy wael, ond mae fe'n gêm o rygbi a mae hwnna'n digwydd a mae rhaid ni adapto fel ni'n mynd mlaen. Ni'n gweud gret, so ni byth moyn colli boys, ond ni'n paratoi yn yr wythnos yn y treino amdano fel pethau, so ni'n gweud gret, ond mae rhaid ni wario gyda fe, ond oedd lot o bethau arall yn y gêm yna oedd wedi digwydd a wedi